warahmatullahi wabarakatuh. So manga loks a pagari nami, aya tano man tano pakaragian tano a ilmo ko agama, para pangagian tano ka makadapa sa lkitano sii sa tano setan. Then, na bagoan so kanin makadiksyon, sa bagoan na so topic na adn a hadis a makapantag sa kapanothol tano a agama, ilmo. Sa pd o hadis anto, talabul ilm faridatan ala kulli muslim. Yani maana na so katothol tano a agama, ilmo, na wajib tano gagaisa tano manga Muslim. Aya ba i sabap inan aya sa manga maya ba a manga okit, na aya ba iniya a manga okit sa kapanothol tano kano ilmo. Second, aya ba niya masabanding sa lkitano, ana, atawa ka giya tano sagona, kapakay ako sa maya sek, maka magiranon tano. Magiranon bo iran. Ha? Pendon. Pendon. Aya tano giya sagona, aya makanggaisa tano sa lecture, sii sa tano ulama tano, si Sheikh Rashid Angeles, yani makanggaisa kitano na kapantag kano hukuman. So, niya ba SSS niya sa Pilipinas. Ando so Pag-IBIG Fund. Ha? Ini hukuman iyan sii kano agama Islam, amay ka mamong tano. So, amay ka, dowa timan opama sa mamong tano, so, na kaamong tano sabap kano mandatory. Ay inisogo o gobyerno ng Pilipinas. Tanto na adn kambidayan ini kailay o agama, na isa kasabotan o skami ba niyan ba? Falyatafaddal ijazatu. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على عبده ورسوله وخليله وأمينه على وحيه، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maona siya na panginsokor ako kano Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kinasoto omor tano tanan kano niya ba agay, agay a barakat kano komampad iyan. Ndo panginsokoran ako bon kano nag-organize kano giya ba a program, kata pakatsimbono ko ni Maguindanao iran. Sa barasan siran o Allahu Ta'ala sa kiyapangadan iran ko giya ba a programa, sa aya kahanda na kena bo ka picnic, kena bo ka pag-enjoy, ka sinimboran iran bo sa kapanontot sa ilmo. Yani maana, maniya ba i mapiya a kapandidilimudan. Rihla. Ha? Rihla. Na rihla a siyahiya, ago rihla a ibadah. Ndo talabul ilm. Bali aya niya ka-request raki, na mambitiara ko siya salkano i makapantag sa pitaroan niya a ta'min, manga insurance. Maana so insurance pagedaan, maana so sa Pag-IBIG, maana sa PhilHealth, GSIS, SSS, ando salakaw pan kano niya ba. So, insurance, manga soled ko kano agama Islam, na siya pan inan a mbitiyarai o manga ulama sa 14th century. Kagiya paganay na da mambitiara so insurance ka kena oso. Da maoso i kapag-insurance paganay. Oto ba siya sa manga kutob a manga ulama tano, na da iran gid mambitiara. So, giya ba a kokoman, kagiya paganay na kena pen oso i kapenggamit sa insurance. Bali isa a mimbitiara sa insurance ba aya na isa ko manga ulama a Hanafiya, maana so Ibn Abidin, kagiya so Ibn Abidin na siyan skaniyan sa kowan, 14th century. Tampar. Na first darpa mipon, di na motso sa kapag-insurance niyan, na siya sa barko. Yani maana kapa-transfer kano manga cargo para apiya ngini manggolan o cargo nengka, na aden insurance. Siya sa Italia. Bali so Ibn Abidin na first a kinokom iyan sa niya ba na haram. Automatic. Insurance na haram. Bali san sa nori dn a niyan, sa nakapayapat dn sa masa limod so kna ba rk bo kmadakel. Life insurance, car insurance, health insurance. Sobra na kadakel, imanto inyamliyo a manga insurance. Bali pimbitiyarai o manga ulama tano sa naori, niyangaori dn baya, bontal o insurance. Adn a insurance a kapakayan. Okay. Antonaa bo oto a insurance? Tig iran a at-ta'min at-ta'awuni aw at-takaful. Aya maana na so cooperative insurance. Paano niyo kita? Ogaid a niya ba insurance na di paka-apply sa Pilipinas, da bo nailay ko a maya ba insurance, bontal. Sa aya kahanda kano niya ba insurance na kna ini haram, na oman i sa rktano na pagnggay sa, opama, oman sa olan na 100 riyal oto ka 50 riyal. Bali antaa i sakit, na pakinabang ko kwarta oto a inimod tano. Sa kna tano kahanda i pnegosyo tano, kablimod bo, sa antaa i pakanasisita na roo ba bo. Da problema sa giyoto. Oway. Bali so kwarta tano na kapakay a ska i makagamit ron oto ka magamit o pd ta. Bro, giyoto ba? Cooperative oto. Pwede, insurance ba para sa future. Antaa i makagamit on, antaa i matago sa alanganin, antaa i madisgrasya, na ska rin i makanggona. Na mapakay di ta makanggona taman sa kapatay ta. Ogaid na oto ba i insurance a pitharo, ta'awuni. Aya maana, kowan a skaniyan, voluntaryo ito a insurance. Na da problema. Ogaid a aya tatap a insurance a siya sa Pilipinas na da dn malepas na haram. Siya sa Pilipinas, direct to the point, da dn san insurance a kna haram sa Pilipinas. Siya tabiya, di ko katawan. Oway. Siya sa laki a katawan, katawan ko, mana Pag-IBIG, SSS, GSIS, manga pagdan, PhilHealth, antonaa pn san a insurance, na para katawan iyo, ya original, al-aslu fil muamalat, na al-hil awil ibaha. Ya original a manga transaction sa pamagletan tano, na pinamakayan o agama Islam ini. Ya original a manga transaction, kapapasay tano, manga transaction tano na original a kokoman iyan, na kapakayan. Ogaid na so insurance i problema, ka transaction skaniyan a adn kasopak iyan. Na isa lan na labitn tano i manga kasopak o niya ba a ori na transaction. Okay. Dowa timan siyempre i insurance sa rktano, adn pag-applyan, adn mandatory. Okay. Adn pag-applyan, endo adn mandatory. So, mandatory, di tano gii pakalendo so mandatory, ka da problema sa giyanan. Aya pitharo, siyempre so mandatory na da choice ta. Mana so manga teacher, manga government employees, talagang ipgaltas ko sokay. Sokay. Automatic na bkowan sa so SSS, oto ba mambo da kasama ko sokay ka kipd o giyanan ba manga insurance iyan. Na ino, da pn so rin o kagamit tano di. Ogaid na da pd ginawa, government ipkowa. Na da kanggolata sa giyanan. Da kanggolata. Isa lang makaoma ta bo sa kaploan, ka giyanan connection iyan sa loan. Kaploan iyan. Okay. Ya problema na so kapag-apply. Oway, ka gina-applyan ta so haram, na di ka pakay-applyan ka so haram. Ka aya niyan maana na ka bon na masa sa baboy. Katawan ka bon i baboy, pamasan ka pa. Na di ka pakay oto. Ngin i sabapin ka haram so insurance siya sa Pilipinas? Ngin i sabapin ka haram i insurance niyan sa Pilipinas, apiya ngin a insurance? Kagiya katawan tano, insurance sa Pilipinas, da paganay ron, aya tabiya kuffar. Non-Muslim. Aya tabiya adn san kna Muslim i pkapto. Laki kowan sa, aya tabiya manga, aya sa manga gobyerno niyan, di kna Muslim. Ikaisa a kapkasapar ko insurance, na plodp skaniyan sa muqamara atawa ka maisir. Maisir. Aya pitharo a maisir, na sogal. Gambling. Psogal ka san. Paano oto? Paano ini kaplodp sa sogal? Pagnggay ka sa kwarta, ka para makanggona ka sa mas masla ko niya kanggay ngka. Mana psogal. Ptaya ko, kalo mas masla i makapantiyari ko. Amay ka maoma so kondisyon a piyangni iran sa kailangan na sakit ka mona. Atawa ka kailangan na madisgrasya mona so pagdan ka. Na opama ka giyangkai inenggay, opama, na 500, na miyadisgrasya ako sa motor, na Miyakapatay ako sa 5,000. Kapakay, pikembaya ko so pagidang ko na 1,000 bida nagamit ko ko shop, nakakowa ako sa 4,000, madakl ko pakakowa sa mane. Katawan tano niyan. Sa rk tano a manga pamagidani, na to pakamarompak ka, na pag-estimate tano, na jaminan. Na panggang ka na, kowan a, sa insurance company, sa kwarta, estimated iran a ba, kowan a ko niya binasa rka, na bayadan ka iran, na kapakay a maya skaniyan pambayad. Na mitsobra so inibayad ngka, ay, mitsobra so niya pantiyan ngka, komingko niya kowan ka. Ay, komingko inibayad ngka. Na to, niya man nakatabang. Sugal. Kagina sugal na, kapakay makataban ka, kapakay a tabanan. Tabanan. Sa na may kablo da pin sugal. Na niya paliyogo sa fatwa si Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah. Direct to the point, da niyan talaga itafsil sa insurance aya na pulodep sa maisir atawa ka kapsugal. Why? Pag, hindi tapos sa, kuwan, para mas malinaw skaniyan. Katawan tano di kapsugal, na topang kapedtaya ka na panganganay ka sa sambi a mas lako initayang ka. Giyanan man i sugal. Baka tomaya sa ya ka mokataban a pagidsa mo lilingin ka. Di ka mato. Bali, manggay ka sa, mana sa PhilHealth. Salamat, ala ka tano bo ni PhilHealth tanya, kagina katawan tano, pakanasisita. Mama tano bo ninan. Minanggay ka sa bayad para apiya matay ka, atawa ka madisgrasya ka, atawa ka sakit ka, na makowa, mas lai makowa ka, atawa ka mas lai makatabang isa rka. Lotan sa kna mas lai mataban, taw kna mas lai makatabang isa rka sa hospital, atawa ka kapagombaya ko pagdaan. Na antonaa i kokoman iyan, siyempre na aya niyan kokoman na haram. Apiya aya ta pn kahanda, na pakakowa ta sa tabang. Ngkaino? Di man kapakay a pmbayadan ka so tabang rka o taw sa siyapakaokit sa kwarta, a ptabangan ka bo sa kwarta. Kagiya ikaisa, pulodep sa sugal. Sugal oto skaniyan. Na inisapar o agama Islam i kapedsugal. Insha Allah, clear so first na kowan, ha? Oo, oo. Sa bontal na sugal. Sugal na pagngay ka sa kwarta. Na depende, petabang ka oto ka di. Na petabang ka oto ka di. Kapakay a natabla ka dn, di ba? Minayad ka sa insurance. Na pakay a after 1 year, da ka makanggolay. Antaa i nakataban? So binayadan. Kaya da nanggola. Da nanggola pagdan ka. Da manggola. Da nanggola ka. Antaa i nakataban? So kompanya. Sabap ini a ndo kn ka lininomodep sa haram mona. Ha? Kagina pag-applyan ka na manga negosyante nan. Negosyo man ini a, insurance na sa Pilipinas sa negosyo. Kna ini a para talaga i petabang ka ipamantiyari iran. Ini mana pedsugal kano ba? Mana sige, bayad kano ka apabila ka madisgrasya ka na kataya so rk. Okay, da di ka madisgrasya na pira i ginawa. Pedsugal kano ba ka negosyo. Negosyo sa kompanya, di ba siran mapabayad sa insurance, so da ka kwera. Matag miyapopos so saragon, na da miyanggonang ka ron. Iyan a mana kiyatabanan ka. Iyan a mana first a plodepan iyan na maisir. Ikadowa, na gharar, bay'ul gharar. So Rasul sallallahu alaihi wasallam naha an bay'il gharar. Aya pitharo a gharar, na kapakay a matoman, kapakay a di katoman. Na kapakay a matoman, kapakay a di matoman. Na di kapakay ko agama Islam i maoto ba. Aya gharar, iyan i mana, pmbitiyaran iyo so nggagaisa a da sigurado niyan. Iyan i mana, minnegosyo ka sa opama ka mindagang ka sa papanok ka, di ka katawan ka makowa ngka. May pinagang ko a papanok anan. Na matag niyan sa olan a ba ngka masigm so papanok. Di kapakay pndagang ta sa plodep ta ka ko transaksyon a manya ba i okit iyan. Na di kapakay oto. Ikatlo a plodepan iyan, na petabang ka sa transaksyon a riba. Kagiya so giya a kompanya, manga pmbayad anan sa insurance, na pmoamala siran sa muamala ribawiyah. Papagotang siran sa, adn i sige. Kowan a, correct me if I'm mistaken. Tama? Oo. Papagotang siran sa papagitsag, tama? Lagid a pakaokit sa loan. Pakaokit ka sa, kapakay ka ploan. Tari kiran. Lagid so manga member, kapakay. Na giyoto ba, iyan i maana na pagamong ka, pagenggay ko kompanya sa ipapagotang iran sa pagitsagan. Iyan i maana, maana ka bo limodep sa bangko. Mitabang ka sa ko transaksyon a plodep sa riba, na di oto kapakay ka so Allah Ta'ala tig iyan, "Wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan." Di kano, tig o Allah Ta'ala, btatabangan sii ko galbkan a idosa ago inisapar. Na giya ba i ikatlo a sabap iyan a di tano siya kapakay plodp ka plodp sa riba. Ikapat a kiyasapar sa insurance aya na di kapakay a pndagangan so insurance. Di kapakay a pndagangan insurance. Giya a dagangan na di kapakay pndagangan ago pamasahan. Ino kapamasa insurance? Kapamasa insurance, da katagan insurance. Di, iyan maana pamasahan ka, da gona niyan ka. Giya tito a dagangan na kanggonaan ta. Iyan maana kanggonaan ka kano oto ba, magamit ngka, makaan ngka. Ogaid na pamasa ka sa insurance sa da sure, di kapakay pndagangan, di kapakay ppasan. Kagiya isa ko manga shurut o dagangan na mimma yuntafa'u bihi. Kaya kailangan na adn pakinabang on. Na iyan i maana na amay ka mamasa ka sa insurance na da sure iyan o makapakinabang ka ko giya ba a transaction. Ikalima a sabapan a kapkasapar o insurance aya na pagilzamn ka sa kapmbayad sa da ka kawagibi. Pagwagiban ka sa kapmbayad monthly sa da ka wagibi o agama Islam. Giya kapmbayad ka sa monthly a kna wagib, kna pman aya zakat. Di kapakay a pmbayad ka sa wajib. Da pmbayadan a wagib a pmbayadan siya sa agama Islam, siya ko manga kokoman tano, aya tabiya na zakat. Amay ka makasoot sa nisab. Nisab. Insurance, giya kapagwagiban ka insurance a pmbayad sa monthly. Antaa i siran para pangnian tano sa kawagib iran. Na di oto kapakay. Siyempre, aya ko san sigurado na amay ka di ka makabayad na violation mo. Tama? Oway. Ano, ilang ka ba, di kapakay lodop ka sa manan. Ma-stop so kan. Ano lang, di kapakay mo oto. Yeah, kna ba monthly ka yearly. Yearly. Ano ta sa yearly, okay na, kagiya na kawagiban. Na ano violation, hindi ka pagkanggay ka na ka-violation ako, di ka pakanggay. Kna man a zakat inan a di ka makanggay na pndosa ka. Ikanm a kasabapan a kapdsapar on na pkhokoman ka diritso, pagonanan ka so kadar o Allahu Ta'ala. Pagonanan ka so kadar o Allahu Ta'ala. Samaya sakit ka, madisgrasya ka. Iyan i maana pkhokoman ka sa kadisgrasya manga taw. Ato ka maka-retire ako na. Na giya kakowa, mas ko na so future na pkhokoman ka ba? Kokom ka sa future. Na di oto kapakay pkhokom tano so future tano sa kna tano aya pgaptan. Da pakataw sa kadar, aya tabiya na so Allahu Ta'ala. Giya ba i sabapan a kiyasapar o kinasapal kano kapag-apply ato kaniya ba insurance aya. Niya ba manga nalabit ko niya, nilabit ko sa kano kagina, na di inya kapakay a pag-applyan. Di kapakay a pag-applyan so insurance, ka ndoken, matag ka minatay, na adn anto na aya kinamang kano tamok ngka na so manga siran a niya inenggan. So Allah Ta'ala inisapar iyan i kn so tamok ta sa da kawagib. Na amay ka applyan ka inan, kakowaan ka, di ka pakakowa on. Aya tabiya na adn pman manga shurut iyan. Adn manga kondisyon iyan. Na oto na di pn kakowa. Kagiya da makowa so manga shurut, so manga kondisyon a inibtad iran. May wala namang namatay sa inyo. Wala kayong katibayan na namatay yan. Saan na yung namatay? Saan na yung may-ari? Yan, tabla. Aya maana kiyan iran so tamok o manga taw sa da kawagib iyan. Atawa ka ska i bkan sa haram. Pano man tig a bkan sa haram? Ska pman i miyakakowa ko tamok iran. Inenggan ka 500, sa miyakakowa ka sa 5,000. Ba kapakay oto? Inenggan ko bo ska sa 500, tapos after 6 months, sa anan iyan gola ko, na miyakakowa ko sa 5,000, di kapakay. Kna ko sa haram. Na ma-apply ka pman sa loan, mag-loan ka giyoto, kagiya ini-apply ka ron na adn manga privilege sa pakaotang ka sa pagitsegan, na haram oto ka, ano itsegan? Di kapakay a plodep ka sa kapagotang ba sa gobyerno a loan tano, ka da gobyerno sa Pilipinas, atawa ka da company, agency, atawa ka antonaa san a manga pagotangan sa Pilipinas a da itsegan. Apiya antonaa bangko sa Pilipinas na adn a itsegan. Di ka opama ka so SSS, ha? Na kaped sa privilege ngka, pakaotang. Kapakay ka motang, opama ka iyangka inotang i 10,000, na 10,000 bo i pmbayadan ka. Na malodep ko sa haram. Amay ka maoto ba i kapakaotang iran na kna plodep sa haram. Ogaid a da, Da man mapaotang rka sa 10,000 na 10,000 i mbayadan ka san. Di ko pamakadn maito i policy o. Oway, amay ka adn a maoto na da problema. Amay ka adn, matoon tano a papagotang sa 10,000. Aya niyan mambo pmbayad na 10,000 na kna riba. Otang ito, da problema. Jadi kagiya pamaka tig o SSS sa mbanggay kano sa monthly. Mandiyadi na pamaka adn a accident, maito ba miyaladin nga to. Accident na adn a kakowa niyo kwan. Kakowa niyo a kwarta. Dapat sa pribilehiyo, makaotang kano. Na makaotang kano rkami sa da dn i sigiyan. Okay. Pama. Bali, so inenggay ngka, na antaa i mas miyakapagitsan ko inenggay ngka, oto ka mas masla o miyakowa ngka? Di ka sigurado sa maoto. Kagiya, ito i problema. Opama ka aya rambo inilimit i mana 5,000, 10,000 bo i kapakay a otangan o membro o kwan. Jadi, ito i ptharoon ko, kagina. Iyan ka inenggay na 5,000 i nagastos ngka. Pinaotang ka niyan sa di ron pambayadan. Pila? 10,000. Automatic, haram ito. Kagina ndoken, kinan ka so koltan ilan sa da kawagibi sa oto ba i insurance oto na mbitiyaran. Sa apabila ka madisgrasya ka na, niyan kasla a kakowa ngka. Ogaid na di ka madisgrasya na tabla so inenggay. Oway, kagiya kapd oto ko marketing iran. Oway, kita kapd ko marketing, para makamembro ka. Makamembro ka. Di mo kapakay di karangga sa mana btsogal. Mana aya 1 million ang ptabanan ka, ptaya ka bo sa 20 pesos. Ogaid na so para makadakl a number ka 12 digit, masogat giya 12 san. Taman sa patay ka na, di ka pakasugat. Iyan ka bo kasugat a pat timan, nem timan. Na antaa i miyakapantiyari, siran bo. Kagiya di man nggalbk siran, giya manga kuffar aya. Sa pantiyarian a di siran makasigurado. Na di siran nggalbk sa di ka makasigurado. Ka inombal iran bo aya sa mana katik ngka ron na kanggonaan ta. Ogaid na sa kabnaran na pangagiyan iran dn inan. Na pangagiyan iran dn inan, talagang siran talaga i makapantiyari. Ba ka lomodp sa negosyo, malogi ka. Pwede sa opama. Opama ka mana i barak iyan. Kna ko membro a SSS, opama ka manga insurance sa Pilipinas. Bali, opama ka membro ako, ka oto ba i hadap ko, niya ko. Na adn a accident a manggola, go makakowa sa kwarta, adn a manga benefits iran. Isa na retirement fee. Adn retirement fee, malokes ako na go ran kakowa ni, ka monthly yan. Ka monthly yan. Ha? Ka monthly yan, ma-receive mo. Na klaro a, maito ba ptharoon a miyalod sa. Oway, miyalod sa. Na pano opama ka maoto ba sa, opama, nggalbk ka ron. Ogaid na kagiya policy o gobyerno. Na automatic a kaltasan. Okay. Opama sa GSIS. Ogaid na hindi ka retire, na pangangir. Hindi ka saki, opama. Na di, kna ba ko intention i mag-loan ako. Ogaid na kagiya miyaka-retire ako na pangangir. Nggan ako iran, opama. Retirement fee. Oh, okay. Retirement fee. Actually, ako po sa wala mana pon pitharo i Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah. Initsan si Sheikh Al-Uthaymin, pano man iya Sheikh, inenggaan kami sa insurance, sa PhilHealth, kuwan na, health insurance. Health insurance. In health insurance opama. Na giya bo i niyagastos ko na ogaid a giya kasla a miyakowa ko. Ogaid na sa maito, pira ginawa ka oto ba ini-privilege sa raki o kuwan. Kompanya oto a biyadang. Aya pitharo i Sheikh Al-Uthaymin. Kapakay tig iyan a amay ka da talaga okit ingka talaga magamit ka. Okit tig iyan a mayag ka, sa iyan ka niyat na oto ba i pmbayadan ka. Oway. Pag-olog ka tig iyan sa pmbayadan ka so sobra. Kailangan a pmbayadan ko oto. Kagiya simobra ka. Aha. Pmbayadan ka tig i Sheikh Al-Uthaymin. Utang. Kagiya na utang ka sa maito. Nakautang ka. Pamamana masa na retire ka. Katawan ka sa ginawa ngka, i pira i pkhaltas on rka. Na aya maana, opama ka linibod ka, taman sa kiya-retire ngka, na giya i kasla dapat a kakowa ngka. Opama ka may 500,000. Bali, inggay rka gobyerno a 600,000. So, kailangan na kabayadan ko oto. So, sobra. So, sobra, oway. Kabayadan. Kabayadan ka ito. Bayadan. Kagiya na kna ngka ito hak. Kna ngka kawagib ito. Doon ka bayad mo sa. Ay na. Saya ko kupa niyan. Saya ko kupa niyan. Para di ko madosa. Kasal ka, malingan kasal ka niyan. Apa, unda niyan pnggamitan, kna ngka da pakialam ka sato. Unda niyan pnggamitan, may ibabalik ko kasi bawal po sa amin. Na, kita sa di tumalima gobyerno. Importante, imalingan ka rkaniyan. Saan sa rkaniyan ito, imalingan iyan sa kano, kuwan na, khazana, sa kano, kuwan na, kolta o gobyerno, oto kipagolita. Importante na kaliyo sa rka. Importante na kaliyo sa rka. Kna nin maana, inenggay sa rka na gobyerno, na halal sa rka, di kapakay a pkowaan ka kagiya na adn a ona a transaksyon a na pgltan o, a na bayadan ka. Aya tabiya, na inenggan ka nilan sa tkaw ka nilan tinabangan sa da man a mbitiyalan. Aya na, kna ka man minayad. Kna ka man pinangni sa korta. Tkaw dn siya na kaw masal ka sa inenggan ka niyan sa bonus, na oman so Christmas. Christmas na adn tig iyan 13th month pay. Bonus. Alhamdulillah. Kna haram i kabkowa sa 13th month pay anan. Sa na Christmas, eh. Christmas bonus, da problema. Kna mo mini sapa. Na, tama. Apiya pn Christmas bonus, aya bo iniharam o manga ulama tano na amay ka piyanombali ko giyanan ba manga gay. Kalokalo a sinombali iran ko Kadnan iran. Di kapakay. Ka amay ka adn a manga asl a program ka enggan tano iran sa manga pkn a kna piyanombali na kapakay. Oway, so Aisha radhiyallahu anha, inidsan skaniyan o kapakay tarima sa manga kuffar, sa manga Majus, na tig iyan, basta tig iyan so kna iran bo. Sinombali. Piyanombali. Di man a pagkn sa birthday na kapakay pa. Amay ka birthday na kuffar, kna problema. Inenggan tano iran sa manga birthday na moro. Aya problema siya na, aya problema siya. Eid Milad. Aya problema siya na Eid Milad. Eid Milad. Na. Eid Milad. Na, kasi mbidaya i Eid Milad o kuffar, do Eid Milad o Moro. Sa kuffar na adn kapakayan kagiya sa rkaniyan na kapakayan oto. Sa kano agama niran na kapakayan. Wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. So Ibn Abbas na tig iyan, so manga pinanombali o manga kuffar na halal sa ahlul kitab. Yani maana na di tano ipagidsa o ndo poni na, ndo ngina program. Ka so Rasul sallallahu alaihi wasallam na inenggan skaniyan sa karni, na da niyan idsa o ngina program o manga Christmas o manga kowan, da niyan idsa. Kinowa niyan diritso so karni, kinang. So Aisha radhiyallahu anha, so pd ko manga sahaba na inidsan siran o kapakay a pkowaan so manga kowan a manga sla a programa a ipagnggay rktano, panggan tano sa pgn, na aya bo inipikitsanggila rktano o kanilan na so pinanombali. Kagiya na so manga Majus na di kapakay a pkn so sinombali iran a manga kowan a ayam. Oway, na ibalingan tano. Oway, sige. Asar a kasagada na Eid Milad. Okay na, dapat kowan a so kowan. Oway, bangsa Moro, i mag-Eid Milad dati, di tano kapakay pkn. Di tano kapakay pkn. Kagiya inisapar ko agama tano na. Oway. Opama na sii ko pamakasapi na kamibro ako sa sapo. Sapo na namba isa sana pag-ibig. Nakanggay ko sa contribution. Na paano ni pamamaka-advice ka? Kagiya na to, bilang manosiya na tig ko, kasayangan ako siya. Ana bo so katharo o Allahu Ta'ala, "Wa lakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun." Kowan ka so inengay. Amay ka magagan. Amay ka magagan ka, koman a kowan. O di ngka magagan, na pira ginawa niya ka bolog. Ito i manggolata. Di ngka man makaokit sa ngotang ka sa riba. Di pan mapakay taros ngka, kagiya Di ka pakay taros ngka, kanda di ka taong ka sa haram, na di ka pakay taros ngka. Pira ginawa. Di manggolawla sa da, pamaka di ngka masoti requirements iran oto, di ngka makowa. Wa, ito ba? Pira ginawa ka, moton so agama tano. Pira ginawa ka, anda dn i kiyataw ngka sa haram, na so miyakabolog a miyakabolog. Man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khayran minhu. Basta tagakan ka bo, kasambian man o Allah Ta'ala. Pira ginawa ka, aya pman tinomo i makowa ngka so lilinin o Allah Ta'ala, komisa i-continue ngka, para sa kapiya ngka, ogaid na so ripongan o Allah Ta'ala i makowa ngka. Kapakay kowan, isakripisyo ngka so agama ngka ko logi ngka. Ka anda i tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, itagakan ka para sa Allah na sambian man o Allahu Ta'ala sa rka. Di niyan anan patadin. Well, Ustadh, ka, amo mo dyan so kowan, educational insurance, kowan. Langon i insurance. Langon i insurance. Basta di kena mandatory. Basta di kena mandatory na haram a pag-apply. Di na kapakay pag-apply. Kowan, insurance sa manga truck na. Ay, bitara manga ulama niyan sa di na kapakay. Ha? Ogaid na kagiya na mandatory. Mandatory. Kita no, hindi ko kumana mandatory. Ustadh, manga kowan. Paganay, da, kowan, kaonta na, da, inang kowan. Open forum. Paganay, paganay. Open forum ato. Bali, maito ba sa rktano sa Pilipinas, sa automatic, kertas. No choice ka. No choice. Ogaid na di ka kali kapakay pagigiyamong ko. Oh, di ka kapakay, di ka pelon, di ka mag-apply. Kaya ini sapa. Ogaid na amay ka mawma so ka-retired ka, kanggang kiran, imbalingan ka bo so sobra. Ano pa no na amay ka, Kna ka tutok ko inta mambo. Katawan ka bo so kain ka na. Katawan ka man i kakorang sa rka, aya ka bo bawian na so rka kawagib. Kono di ngka tarimaan, Ustadz? Ay, na ingka ko manga miskinan. Para pakaliyo ko sa lima. Ustadz, pano no si ama ko, Allah yarhamu, na nawafat. Bali, adn a kowan na, kowan na, government, kowan na, retirement pay. GSIS. GSIS, SSS. Na, so ka-claim ko ron, di ko sa maito katawan history niyan. Pila i contribution niyan, opama. Ini, kowan, ini pinakamapiya a bola. Pag-estimate ta mambo sa kano ginawa. Di ta katawan, pag-estimate ta sa pira di ta. Di ka pakay a kowan ka ito tana, kagiya katawan ka ba niyan riba niyan. Atawa ka mapakay a kowan ko langon, tapos best siya kano laki a, kowan, laki a, tubig wakan. Masok kowan a kinasabot. Kina-calculate on na tubig laki. Tubig laki, tapos adn na, maingga ko sa manga pagali ko, kapasangan. Oway, dan problema sa giyoto. Kagiya so Rasul sallallahu alaihi wasallam tig iyan, "Innallaha tajawaza an ummatil khata' wa nisyan wa mastukrihu alayh." Kapakay na limbang ka sato. Ogaid na kagiya na katawan ka minitsob, ida estimate ko niyan i laki. Na anda i limbang ka opama ka mitsobra, na inampon ka o Allah Ta'ala kagiya na kowan na, di ngka ito kakokom kagiya na da kena ka sure. Na tubig pagampon o Allah Ta'ala sa lkitan. Piyangilayan ka opama sa okit. Kagiya piyangilayan ka sa okit. Aya marata na katawan ka bo ni, kowan ko niyan ka. Pagkakataon. Manga pagkakataon dn eh. Manga 50,000 i raki ron na 50,000. Bad kayo mambo. 50 sa gobyerno, 50. Di ka pakay. Kagiya katawan ka ni minitsob. Ino pinaniyat iyan to na maito ba pagkasombat ako kani Engineer Muhammad to. Na maito ba sa kowan to, kagina ka na, nakadowa na disgrasya i, magdang ko nakadowa. Nakadowa ko, nakadowa. Na ito ba, oy. Oy. Yawa ko so saben-saben na bayadan na gasto, so binayadan ko sa insurance. Insurance? So nasaman eh. Maito ba sa kaya ito, ipangenggay, ah. Oy, di, ibalingan ka, ibalingan. Lokan o kompanya. Lokan o kompanya. Na nginto, atawa ka Kagiya na konta niyan ito. Na may ka, di ko imbalingan lo. Ngini option. Ya wagi ba imbalingan ka sa lkaniyan. Kagiya na konta. Na di ka pakay sa data o ya, kaya di ka man kapakay, di, mauna muna, di ka man kapakay sa data sa pd a taw, kagiya so kinowa iyan ka lo na kenal ka ito, kalkanilan. Kalkanilan ito, kailangan makambalingan ka. Ya, ito ba di niyan taliman? Na, di niyan taliman, na toro mengge, talangan a pagkasante kompanya, di taliman. Shukran. Wai. Na, masikan na nasabotan sa mapiya ito. Niyan bo kapakay sa kooperatiba anto, ha? Wai, kopi mana, bombal tano sa kooperatiba tano. Wai, di, kena para sa negosyo. Kena para sa negosyo. Para sa negosyo, tambak tano. Sita na, tima kani sita na, kumabulan. Mana Baitul Mal, upama. Mana, pwede ko matalo Baitul Mal, kakuan. Lagi na Baitul Mal, paggamit ni sa kata. Wai, kaya pakay mo na kita Baitul Mal, ha. Sa sal kita no muna, kuan, istilah. Maya, niya ba Baitul Mal tano, sa langon na tamok kaniya, nalimod tano na siya ba, niya ba kuan, timod. Maintain man disgrasya. Na talo ni mo ka, pili ka gastusin ka siya mo ko. Wai. Na, wai, malot sa kita tanan ito. Manungkod ni paluwagan ano? Ada problema sa paluwagan? Okay na, no? Di man ka paputsembay ka masa? Tetapi pag-check, ito ba haram? Bali, online paluwagan. Apiya ndo pagkakita ka ng problema, basta importante, ada riba ni. Kagina sa maito, transaction na da sultan. Kaya kumbaga, di ka na pagkatap na yung sukulta. Bida, kagina, pili ginawa ka, pagkukit ka sa church. Kailangan talaga, kabayadan ka so, kuwan, so tanggit ko kultan ka. Kailangan, charge ito kuwan, remit, kuwan. Charge ko, mana, ano ko makuda? Service charge pa mo. Service charge. Kena ito riba, kagina kena ginawa ni ko tato. Maya pano na to, maya sa kapangkuda ka. Ipapayat ka pa na makabayad ka sa, di pa kamong ito, kagina, khidma ito, di ito koneksyon ni kano. Ogaid a niyan man bitiya, Ustadz, so kuwan, so kaslan o service charge. Nambibida tano mama, kumari sa Dalpan, aron charge so kuwan, rate, aron rate o Dalpan. Pamakaimlilir na nirate ilan, Cebuana nirate, normal talaga malugi ta kagina. So, pembayaran ta sa kapagpapaytan, nambibida so charge. Asal di bo mo ma-justify sa sobra-sobra. Wai, di kapakay na so kulta a bayadan ko na sobra. Upama ka maya ba, siyambay ako reka 10,000. Na inipapayat ngka raki. Na inipapayat ngka raki na 1,000, 10,000, na bayadan ko 10,000, 1,000. Di oto kapakay. Minisik ito. Kami ni check talaga. Apiya pn niya ko kisa liyo ini, tapos sa miyapayat ako reka, pamakaya ko, hindi, inutang ka, giyoto i bayadan ka, di kapakay, aya ngka inutang na piso na, aya ngka ibayad na riyal, di kapakay. Kagiya sa mapload so, fa idha ikhtalafa hadhihi al-asnaf fabi'u kayfa shi'tum idha kana yadan biyadin. Di kapakay a pzambiya ta sa riyal, tapos a piso raki sa di ta maka yadan biyadin. Di kapakay. Kailangan na makakaptan ka so riyal ko, kakaptan ka so piso ko. Di kapakay a magpapinggay so riyal. Kagiya buy kasi na sell. Transaction ka na, negosyo. Ano no namasa ko sa dollar a mababa? Bay ko na ko limo na gapulo, basaan ko man so dollar. Ada problema, kaya negosyo. Negosyo. Importante, ada problema. Importante, yadan biyadin. Lima to lima. Ina, Sheikh, na mga kuwan na, parting message na tigit. Okay. Ya ko message sa para sa laki, para sa kitano tanan. Na langon dn a galbkan a katawan tano i makasopakan o agama tano, apiya pn iyan i kadn i makagkapiya sa lkita, na tsanggilan tano. Mana so kablon, kapag-apply sa insurance, kapag-apply sa credit card, credit card na niyan, na da magagana, di no pag-apply niyan ba. Ano, nakatatawi pa dn iyan, di niyan bo nakatawan i kokoman a credit card na niyan. Gata sa pedo, credit card. Credit card na niyan para katawan o. Na apiya pn pakabayad ka sa, kuwan na, due date. Sa da itsgin, na di kna ni maana i da ka makalolod sa riba. Kagina siya kano transaksyon na minirma ka. Pinirman ka i pabila ka di ka makabayad. Na pakaomang ka sa may. Markup. Markup a terminal. Na binirma ka sa haram. Yani maana, antayin i, sa, tig o Rasulullah, "Man ishtarata shartan laysa fi kitabillahi fahuwa batilun, wa in kana mi'ata shartin." Yani maana, di katalima into a shart. Na di kapakay a pirmaya kano sa haram. Apiya pn da itsg na kagiya minirma ka. Di kapakay pirma ka sa haram. Asal ba makakowa ka sa credit card. Yani maana katsangila. Na langon a blood pn a riba, manga manaya ba sa manga insurance aya, credit card, na tsanggilan tano. Iya di tabiya na daruri. Ato da ko makowa. Iya tabiya daruri. Iya pitharo a daruri, yani maana, da talaga pangbayad ka sa ospital, iya tabiya makaokit sa PhilHealth. Da talaga kakoyaan ka pd, iya tabiya na makaokit sa insurance sa walay. Da talaga kakarbanan ka. Iya tabiya na giya bo ba i okit iyan na, amay ka isa sa darura, na da na problema sa giyoto. Basta importante, makasold siya sa daraja, siya sa ko situation a talagang pakanasisita ka. Giyoto, roo ba kapakay. Ka di man mawa darura, ka darura na, pinamakay na sa lagid tano agama Islam. Oway, na namba, no, ba na kaya maka-advise na taman sa magaga tano, na di tano lodopan i riba niyan ka mas maogat pn iyan sa kapnzina. I dosa niyan, sa riba niyan. Siya sa kabapirma, di tano pagilayn i ngalan o lodopan tano. Iya tano pagilayn na so dalem o papirman ta. Di kna ta pagilayn maya Islamic banking o Sharia bank. Di kapakay, ndo di kinilayn ko Sharia bank, di ko ron batiyan. Basta mirma ko, di kapakay ito sa kano ko na kagina. Adn shurut san, adn manga condition san, na kinakailangan na katawan ka mona. Di kapakay lodop ka sa transaction na di ka katawan i dalem iyan. Na tapos sa biglang, no, maso, kowan na maya, ngina ka ini, sigan? Di kapakay ito. Niya ba i kasogat a manga bangko niyan, na niya so kadtalo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Idha tabaya'tum bil 'ina." 'Ina, na Nabi pnggamit a manga bangko niyan. Ang pantawag sa lagi sa lkano paganay. Sa tig iran, ya ipapagilay sa lkano a bangko a katalo. Pagotang ka sa kolta, ogaid na di ka niyan papagotang sa kolta. Uy. Kagina o kolta i otangan ka, na itsga niyan na 100% riba. Ogaid na sa niyan paokit sa item. Material. Material. Tig iyan kaliyan ka, siya ko sa kotse, pila i laga na kotse niyan? May 1 million, may display bo i kotse na, kna siya pndagang sa kotse, kna kotse kaliyan ka. Iyan ka kaliyan a kolta. Bali siya papagokit sa material, sa manga items para di lomodop sa riba. Hila, na bitharo, manga palosot ba. Na Nabi pnggolan a manga bangko niyan, tabiat bo, kna ta plapit sa bangko. Na hindi kina, kowan na, kina, kowan sa pagdara to, may Nabi kaliyan, pila i laga niyan? 1 million. Sa maito, da na ka pn makowa. Nangito na bangko, tig pamasan ami sa lkinan. Tig oto, da na ka pn makowa, pamasan dn. Na pila i kapkowa na kompanya lon? Mas mababa kano alaga niyan. Pila i alaga niyan? 1 million pesos. Pamasan iyan sa lka sa 800 or 700,000. Nakakowa ka sa cash pila? 700. Pila i bayadan ka? 1 million. Ogaid aya nagamit na so truck. Timbang a truck i pamayadan ka matati. Di kena ba na traffic bayadan ka, kung traffic bayadan ka, kinowa ka 700,000 na minit sa kowan na. 300,000. Di, riba ito. Mano ito la ina. Haram pon, eh? Haram pon. Ka ginamit ba kowan ito, palusot i kulta, kowan ito, item ito. Na namba i transaksyon sa gona manga bangko ini. Asal ba di kabaloy riba. Ay, kena masabi ito kulta, Ustadh, ka item. Item inotang ka, kena iya tito, inotang ka. Talon, talon sa truck. Ito, aden item, pinamasa. Kagina, iya, isa na, ngini inangayan ka sa bangko, truck ato ka kulta. Kagina, kato ba, apiya pn na truck ko sa lodep a bangko. Lotang sa bangko, sa lodep a bangko na aden truck. Di kira ro so niyat, opama. Di kira pagilay niyat. Opama ka so taw a ginawa sa Baghdad, na ino, di skaniyan kaharaman. Opama ka, di kaharaman so opama sakit ginawa sa kwarta. Baghdad. Opo, di haram. Na di kaharaman skaniyan atawa ka pag-example ni kowan anan so bangko anto so, Langon iyan na kaharaman mambo. Na, ito kowan mo. Okay, okay, last. Hindi na kami magkasot ba po. Ilay no, hanggang ito sa pamana, sa ina. Minangay ako salka. Sila makakano di ko na sa Minangay ako salka, na kena ko iya kahanda i pamasang ki pagdanan ka na. Kaya ko kahanda, pati ako ka sa kwarta. Pari, adi pagdanan ka, kowan, maya Hiace. Pila i lagan o Hiace, maya, pila i pagdanan ka na, kowan, chairman? Maya 1 million. Maya ito, pinagangan ka sa kowan. 1 million. Bali, tigo, sige. Pamasa ko, da kulta ko. Matag ko pamasa na da kulta ko. Kagina ngka kahanda ko. Kulta. Kulta ko, ya, sa ko pinokit ko truck iyan. Okay. Tig i chairman, pasang ko i truck ko niyan. Tig ko pila, tig iyan 1 million. Tig ko, sige, pamasang ko. Bali da ko pn kan-drive, da ko pn makoli, pamasan ka dn man. Pamasan ka dn man, maya pila ka pamasan ko. Maya, makowa ko salka sa 700,000. Kowa ka i cash. Na moli ako na 700,000. So truck iyan a lomot. Pinamasa. Wala, pila i bayad ko rka? 1 million. Pinamasa ko so pasan. Pinamasan ko so pasan ka, kagina kwarta i kahanda ko. Kena ba ko iya kahanda ko, truck ato, ka kwarta. Namba i ina na napalusot a manga bangko na sagona, asal bo da di mbontal a riba so kapapagotang iyan sa rktano. Ustadh, opama maya i. Di kaniyan ko Hyundai anan. Basa na Hyundai ni 700. May tig a bangko. Loka tig iyan a bangko kasi ini pamasa on. May sakay ko sa, ini mana niya po. Da problema santo, abi kami ito. Ada problema. Kagina, kakahanda, kakahanda. Ini mana, mana po niya? Mana, pili truck anan. Pamasa ka palagi kasi kani bayadan ko. Da problema santo. Okay, so wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Mika truck bo ipitid kowan ka da problema. Manga oras a ini, yan kakahanda. Cash. Basi ka nasabotan sa mapiya i kina-explain o Sheikh ato sa topic inan to. Siya ba taman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.